Seperti yang saya sampaikan dulu. Ada isu-isu yang bawa Bireuen sangat bermasalah tentang penanganan bencana. Dan teman-teman balik paten. Nah, daerah tah mantong yang paling hebat dari Bireuen nyoe, tanyoe mandum dan belajar ni. Siap ureueng nyoe pejabat? Ya. Tanyoe dah belajar. Jadi, bèk peugah-peugah haba bangai soal gadoh peugah ureueng kamoe nyoe. Masyarakat ureueng nyang peureulèe tapike, tanyoe jak tenang menghadapi puasa. Gadoh peugah alasan ureueng nyoe dum. Masyarakat yue tanda hasil verifikasi kamoe hana meuhadôh droe masyarakat, hana hadôh KK yue tanda nyoe. Kalaupun tanda cuma 10 boh KK, nyoe dasar ka tanda. Bèk na kalon na tenda-tenda nyang kosong. Watèe tajak malam lampu dan tenda nyang bèk lah tu. Ah, betul. Ya, jadi bèk peugah, bèk peubrok-peubrok masyarakat, bèk peubrok nyoe peubrok jih. Gadoh adu domba masyarakat. Hai ka teuntèe, nyang domba nyang teuntèe bulan lagèe nyoe na. Jadi lagèe nyoe kai keureuja bupati dari sejak awal. Trok tiba-tiba makanan na péng. Ha? Dana tahap, dana rekon. Ka sibok. Jadi watèe ka jai péng, bagi. Watèe dari awai, bencana, ubena alat tapeureueng supaya masyarakat bèk jeuet. Na jeuet pulang. Hana jeuet pu, nyoe nyang teujadi di Bireuen. Bèk peugah Bireuen uroe nyoe pemerintah tidak mampu. Nyoe bah surat nyang teuka dum. Hana mampu Bireuen. Kan teunyong uroe nyoe, dah daerah nyang bèk mampu. Bèk peugah meukeun. Kalau kadang-kadang hai meukeun cit. Nah, saudara bupati hana beutôi, peue nyang bupati hana beutôi. Padahai mandum nyan tamusyawarah, tamusyawarah. Perpanjangan dan bupati, camat. Kan hana trok bantuan, nah, camat susah. Hana beureh tom camat. Hana trok bukti kurang. Kan camat trok, camat. Nyoe ni bupati. Mana mungkin nak trok jauh sebelum desa dia bupati. Umur mati, mati. Jadi, nyoe nyang peureulèe ulôn bandum, uroe nyoe, tanyoe ka na jawaban nyang jelas. Bèk na singoh bak media, ulôn leubeh gadoh barang. Ah, bèk usah. Bireuen nyoe memang luar biasa. Goreng saja usah. Hana usah lé. Tapi hana usah, hana usah. Kami akan melakukan.